No to uwaga, światła, kamera i pyk, Dobra, jest BF1, no. To ja jestem Niklaus, to jest Battlefield 1, kończymy wreszcie kampanię. Znaczy nie obiecuję w sumie, że ją tu skończymy, ale... Plan jest taki, żeby coś w tym kierunku uczynić. A dlaczego ja mam włączone... Czekajcie, gdzie to było? Wskaźnik trafień. Nie chcę. To jest lamerskie. Dobra. Użyć lornetki. Tam jest cel. Już tyle wiem sam. W sumie. Głośność dobra? Dobra chyba. Siema Paulo, witam. Halo? Fajna chałupa. Tak skromnie urządzona. Ze smakiem. Tak się otwiera okna we Włoszech. Znaczy, jakich Włoszech? Jak my są gdzieś tam... Nie wiem, kaj my są. Jakieś z Turkami walczymy chyba. Przepraszam, czy Arabami. Żadnych tam wabików. Nie ma czasu na wabiki. Jest typowa muza z BF-a. Klimaty tradycyjne. Czekajcie. O! To bym chciał nawet. Karabin z granatnikiem. Siema, Lordrzepa. A ty co? A ty co? Co za luj? Chyba czołg jest. Coś mi tak mówi. O! A gdzie to? Gdzie to idziemy? Kurde, ale te kamienie zajebiście. Teraz się jaram grafiką, ale... Teselacja, Direct 15. Kom za 20 milionów rubli. Nawet się trawa rusza. No, warto było wydać pieniądz. Odbierz meldunek. No dobra. Odbierę. Tak rucha. To odebrałem. To se odebrałem meldunek. Panie, super. Super ekstra. Ten się tu lęka. No jakąś broń chciał inną, fajną. O, na przykład. Coś automatycznego. A nie, to zaś już jest przesada. Co jest tutaj? To mam. Dobra, napieramy. No wiem, że się wabik rzuca, no. Nie dadzą żyć. Siema Rajban. Kto to tak wrzeszczy?
Turki napierają. Odsiecz wiedeńska. Lol, temu się pomyliło. Drzwi otwarł, ale wolał przez ścianę przebiegnąć jednak. A czemu to tak pyka ino? Ojerona. No dobra. To jest full auto. A to nie jest fully automatic. LOL? Ej, widzieliście go? To była postać rzekoma. A teraz już jest z nami. To było kurde podejrzane. Fucking hell, you could have killed me. But I didn't. No, sure fucking didn't. Ale brzydko mówią. Nice shot. Oh, well, you know, I just kind of saw him out there and I... You got falling lines across the board. That's what I thought. Bishop, go tell rear command that we'll be moving up. Don't worry. I can handle myself here. Head down, gun up. No open areas. Got it? Got it. Yes! Of course! Gotta get to rear command. Powiadam dowództwo, no dobrze no. I tak w sumie nie miałem nic lepszego do roboty. Kurde, ale jak tak patrzę na te krajobrazy, to w sumie to nie to samo, ale tak mi się jakoś kojarzy pierwszy kod. I tak myślę, ale bym zobaczył koda na tym silniku, łoje, zaś mi ta myśl przyszła. Odwieczna. Że pierwsze Call of Duty, albo dwójeczka, na takim Frostbite'cie. Aby był miód. No ale oni wolą robić jakieś kurwa kosmosy. Where is everyone? Koń za free. O Jezu, koń ogłupiał. No, remaster MW, no nie wierzę, że wyjdzie samodzielnie, ale może jednak kiedyś tam. For those who didn't hear from a runner, the Allied position is lost. Artillery fire ordered to cover retreat to beach, shelling the village and outlying forts. Shit! Foster! Ostrzeż żołnierzy o brytyjskim oszczale. Leca! Shelling their own position to cover retreat. I tu miała być jakaś broń super. Poka. Poka. Poka snajperę. Okopowy. To jest automat? Jest. K jest koń. Konie zawsze śmieszą. Tak, ale ten koń jest akurat wyjątkowo dobrze zrobiony. Nie ma nawet jakichś śmiesznych animacji. Znaczy, animację ma fajną i nie baguje się jakoś bardzo. Co jest rzadkie. Chyba nie zdążyłem. Stratowawszy. I oto dupca. Się bawią. Hyja! Okay. Now where's Whitehall? Whitehall, news from the rear. Save it, Bishop. Help us here first. Help us here first. No dobra. Prepare yourselves, men. Jep! Nice shot, Bishop. Dup! Ciul!
Ja zawsze czułem, że ja powinienem być strzelcem wyborowym. Kurde, turasy. Nice shot, Bishop. Enemy spots on one in my side. Here they come again, boys. Kurde, nie biegajcie tak, bo trafić nie idzie. O kurde, idzie ten byk. Kipłem. Na zol. Dobrze. To jeszcze raz. Co my tu mamy? To mam takie. No oni powinni ginąć po jednym strzale. Z tego. W nogi? Aha, bo oni mają odsłonięte. No może i tak. A to jest różnica pomiędzy snajperem a strzelcem wyborowym? Myślałem, że to jest to samo, tylko inaczej się mianuje. To byłem w błędzie. Aj. A, idzie. Ło, jak go wyjebczyło. Kurde, ale nie właśnie mi. I tam ten granat nie wybuchnął. Yeah, go to hell. Get out of here. Get out of here. Full scale retreat. They're gonna shell the village and the fort to cover us. We need to get out, now. I sent men up to secure the fort. A dead man. Who went? Only those who volunteered, so naturally all of them. Fucking kids. I ten nasz You mody remember being his pewnie. age? Foster. Fuck. I gotta get that kid. No, Go. I'll pretend I didn't see tak you. żem czuł. This isn't on you. Of course it is. One more death for me to live with. Go, go, you don't have much time. Tak żem czuł. Snajper działa sam lub w parze, strzelec obserwator, strzelec wyborowy częścią drużyny. Aha, Foster an idiot. aha, no dobra. Siema puzelek. Można by tu było zrobić zajoba konkretnego.
Ja to bym ich wszystkich wystrzelał najlepiej. Ale może to nie jest najlepszy pomysł, wbrew pozorom. Dobra, spróbujemy na cichacza. Po tak zwanym cichulcu. Ty, ale nie idź tu, tam są ważne rzeczy się dzieją. Idź tam, zobacz sobie. Z zimną krwią mu zabiłem plecak. Biedny Turek. Kuźwa, tych to nie ominę. Musiał taką flankę przywalić. Konkretną. Wszystko się da. Ha, gówno! Ha! Żeby się człowiek nie pomyślał, że to jest gra z otwartym światem czasem, czy coś. Nie, nie, nie! Kurde, bez przesady. Ideolo. Pod łopatkę. W papierach się napisze, że umarł ze starości. Ten pewnie te zwłoki za moment obada. Ja, i oni to wszyscy Dobra. Dobra. O, jaki zitek. What? Ej! Co? Jak to nie było podejrzane, to ja nie wiem, co jest podejrzane. Dobra, spróbujemy to zrobić inaczej. Zrobimy to tak. Najpierw sobie pooznaczamy kulturalnie, legalnie wszystkich w zasięgu wzroku. Żeby potem nie było jakichś wielkich niespodzianek. I spróbujemy to zrobić metodycznie. Dobra, przeładuj se. Zregeneruj się. Kurde mi... Siema Mateusz, mi tak schodzi czasem... Shit. No i wydaje mi się, najbliższe problemy mamy z głowy. Co tu macie? Turki. Ogórki. Czemu tego nie mogę wziąć? Czy mam takie, czy co?
O! No to ciekawa sprawa. To może tak zrobimy. Spenetrujemy lochy jak dzik w zamku. He. Now, where's the entrance to this damn place? Może to jest jak w wariatkowie. Tylko, że tu nie ma wejścia. Jakie to jest słabe uszowe. Ciulów 100. Słabeuszowa broń. Ej, ale żeby trzeba było więcej jak raz w głowę kogoś trafić, to już chyba przesada. Tak, to jest pistolet Mauser C96 chyba? Coś takiego. Ale bez przesady, żeby trzeba było 2 razy w głowę komuś z tego strzelać. To jest trochę... No. Co jak co? Ale byćmy ludźmi. No normalnie trzeba 2 heady wywalić. Beka. Papierowe tu. Co to tam się dzieje? What, again? You sure you didn't just want to shoot me? Come on. Let's get you out of here. This place is about to come down any moment. LOL. No, we can't I on leave. tak wparzył, There's still hostiles coming. a tu sobie jęcy siedzą. Przypadek? You get going then. I'll cover your retreat. The bishop is still. I'll make it look like I'm capturing the fort. It'll be enough distraction. Once you get past Allied lines, send up a flare. Let me know you're safe. I'll make my retreat then. Oh, so you're disobeying orders now? Well, I assume you did to come here. Yeah. Yeah. You're a proper Aussie now. Gotta look the part. Right. Up and at him, lads. Let's go. Wzruszająca sprawa. Yeah. Jesteś na szczyt fortu Nybet. Dobra, ja bym to zrobił tak. Halo? I can take you! Może to nie był najlepszy pomysł. Siema szydlak. Trochę sobie przewaliłem. Teraz widzę. Nie można z tej armaty strzelić. O panie, ojej. Fryderyk Biszkopt, twórca Biszkoptów. Spotkał go straszliwy los. Będę jeszcze jedna próba. Sailor gear. Siema Emu.
Chyba nie mogę się tu... Zdziwienie nastąpiło. O kurde! Dobra, za późno. I'll take you all on! Za chwilę was pozabijam. No jasne, jasne. LOL, jakby z jakiejś wiatrówki strzelał normalnie. Kurwa, ile tych granatów macie, gnoje. Aj, 1 HP! Bździung, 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 rykoszety. Co to masz? Dawaj to! Kurde, nie będę nic wysadzał. Dobra. Już wolę Selbstladera. Przynajmniej jak broń strzela. Mniej więcej. Turcy rozbiegli się w popłochu, jak pod Wiedniem. To dobry znak. Jaki nieudaczny granat. Panie Turczyn. Uważaj. What? Coś tu się dzieje podejrzanego. O, będzie smażył kebaba Turek. Kurde. No i dobre. Magiczna twierdza, twierdza snów. Osmańskie bandyty. Nie mam amunicji. Zaś ta pistola ciulata. Nie strzymia. Dobra, potrzebuję broni jakiejś normalnej. Mauser. Dobra. Nie no panie, nie udupię. Ja muszę coś mieć. Jack better be close. Na poważnie.
O! Na przykład. Na przykład takie coś. To się idzie pobawić. Z 13 nabojami to tak średnio. A tam idzie miotacz. Otwieraj, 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 otwieraj. Dawaj to. Ale się. A! Siema szatanus. Spłonął ogniem żywym piekielnym. Sail again. Coś zdupiło na łeb. Christ! Bloody flamethrower! Znaczy gościa z miotaczem najlepiej w ten miotacz, znaczy w te pojemniki. Cudownie sami na linię włażą ognia. To jest bardzo z ich strony fajne. Believe they're actually gonna fall for this. Dobra, tu się będziemy heroicznie bronić. Może tą bronią co ja mam to się heroicznie nie obronię. Tym też tak średnio. Jack better be close. Can't keep this up. Ładuj pan, ładuj pan. O kurde! Myślałem, że trafił do środka. Aby już była przegina. Kurde. No dobra. Odbijemy. Jest. Win. O ty, Franco. She
Teraz płakamy. Aha! Czyli w sumie nie ma happy endu. Australijczycy, Nowozelandczycy po raz pierwszy, oje, nie mają historii bitewnej. No i pyk. Australijska kampania zrobiona, została ostatnia, gdzie wcielamy się w kobitkę, prawą rękę, albo lewą, nie wiem, Lorenza z Arabii. Także to już sobie zrobimy w następnym odcinku, albo tam jeszcze 2 i to by było tyle. Nic nie jest zapisane, także dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górę, jak się podobało, a jak nie, to można w dół. Zapraszam na Facebooka, na streamy, tyle.